Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel D.Rivin Official. Kali ini kita akan membongkar satu unit iMac ya. Dia tahun 2015 dan 21,5 inch untuk layarnya. Terlebih dahulu kita bongkar. Untuk LCD-nya kita menggunakan opener khusus ya. Jadi opener khusus untuk membuka iMac yang seri atau tahun-tahun ini, tahun 2015 maksudnya. Kita pelan-pelan membuka dari pinggir, jadi tinggal kita masukkan aja untuk openernya ini ke sela-sela antara LCD dan casing. Ini sudah mulai terbuka, kita pelan-pelan buka. Paling utama kita lepaskan fleksibel ya. Di sini ada dua fleksibel, yang satu untuk backlight dan satunya untuk LCD atau LVDS-nya. Lalu kita angkat pelan-pelan karena di sini masih ada perekat ya yang di bagian bawah. Kita buka pelan-pelan dan kita lepas perekatnya. Ya, coba menggunakan opener ya, hati-hati untuk melepasnya. Lalu kita pelan-pelan coba angkat, jangan dipaksa ya kalau misalkan emang masih susah. Ya, ini sudah terlepas ya, dia ada perekatnya ini. Kita buang aja, nanti kita ganti untuk perekatnya. Lanjut kita amankan LCD-nya dulu. Kemudian bisa dilihat di sini. Di sini ada satu penyimpanan hard disk ya. Dan juga ini motherboardnya dan juga power supply. Dan untuk fan-nya ini lumayan kotor karena baru kali ini dibongkar. Kita lepaskan terlebih dahulu untuk harddisknya. Ya, ini sudah terlepas ya, dan ini dia 1 tera ya, 1 terabyte untuk space-nya atau kapasitasnya. Ini bawaan dari iMac-nya. Terlebih dahulu kita bersihkan debu-debu yang ada di fan-nya karena belum pernah sama sekali dibersihin, biar nanti nggak terlalu panas juga untuk iMac-nya. Kita bersihkan juga dengan kuas pelan-pelan ya. Di sini kita menggunakan SSD Samsung 870 QVO ya. Dia SATA 2,5 inch. Ya, bentuknya mirip lah sama harddisk. Kita pasang dulu. Lanjut tinggal kita pasang kembali ke posisinya ya. Ya, agak susah ya emang untuk masang ini, jadi pelan-pelan aja kita masangnya.
udah terpasang, dan tinggal kita pasang kembali bracket untuk harddisknya untuk SSD nya ini. Kita baut. Di sini ada 4 buah baut ya. Lalu kemudian kita pasang LCD. Dan sebelum nanti kita lem kembali LCD nya, kita perlu untuk menginstal OS nya, dan kita pastikan tidak terjadi masalah untuk OS ataupun SSD nya. Kita pasang seperti ini dan kita taruh aja di meja ya, biar aman juga. Lalu tinggal kita colokkan ke listrik dan kita nyalakan. Lanjut kita install untuk operasi sistemnya. Kita install sampai selesai ya. Ya, ini sudah bisa masuk, aman semua ya untuk kamera juga. Sekarang kita cek untuk SSD nya, dia 1 tera. Sebentar, kita perbesar dulu. Ya, ini 1 tera solid state drive ya, SSD. Ya, sekian, seperti itu aja untuk upgrade nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.